Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Zacarias, Kapitulo 7, versikulo 9. Kastoy ti kuna ni Yahweh aman nakabalin amin. Nalintag kuma ti panangukumyo, napudno kayo iti tulag, kan agbalin kayo anaasi. Aramidan kuma daytoy ti tunggal tao, para iti kapsat na. Papagayam, intay tinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Asino dya si Mangpat, tatang? Adamot tao di tabalay da Oliver. Iso siguro nagita at matang iti dakkel abalay ni Oliver, anak kao. No kasta. Nagatanggaya man day ta abalay. Wain, alanganin mo't langan ngagsubli da Oliver dito lugar tayo. Ta napintasan ti biyag da ijay Canada. Ay, sana ulatan kadakwada. Tatang, taga-ano ka no matdagita baro akaruba? Ay, naita ti Jack Amaw. Nakababain mo't tagsalud-saud. Ang mga no panunutan da aman nakibiyang tayo akaaruba da. Agpaiso nga taabak nang da? Wano? Sigurado nga da kwartada. Ta nabaalan da mo ta ginatang ti balay ni Oliver. Kat milyon ti gataday ta abalay. Amangan met no adda illegal a negosyo da. Nalaka nga min ti bumaknang babaan iti illegal awagas. Ay, tangiwat mo man. Tila tang abemets ka. Am-amuyo ti kabarbaro akaaruba tayo? Tigimatang iti balay da Oliver, Nana Yoli? Saan ko pa'y nakasarita? Nga may sa babae, kandwa nga ubeng, tinakitak nga agnanaud iti dayta abalay. Taga-anumat nga tadagita, Nana? Apay ka di aya. Mas daawak laeng Tana ba ulan da aginatang tidakkel abalay da Oliver? Ada kwartada, iso aginatang da. Kaslaawan mo trabaho dya babae. Diyak pulos nakita arimwar. Katanya kuma. Siguro. At da illegal at trabaho na day dya babae. Pagkuna ang mahut. Wen tapangalaan na kuma iti kwartana. Kat saan mo't nga agtrab-trabaho. Kan maysa, saan tayo nga ammo no adda asawa na wenno awan? Saad ama iparbang akad ngam ti padam a tao. Babaan kadagiti makitkitam. Basol ti kasta nga aramay. Adda manan nang i-deliver iti makan di tabalayda. Anya ko maita. Hoy, mas daawak talagan tatang. Amangan no adda iniskam day ta babae. Wenno saan? Amangan no nagtawid iti utang ti kwartana. Wenno adda illegal at trabaho na. No kayat mo amaamuan ti sungbat dagita asaludsud mo. Mapan ka iti ayan da at agsarita kayaw. Hoy, diyak kaya tatang. Nakababain mo't Adamot lagayam bain mo. Kat sumanao ka pailaang dita. Wen takaslasaan ngamin ibusan iti kwarta. Ang mga natalgad at trabaho ti asawa na Diyak mo't nakitkita ti asawa na di tabalay da. Wen no? At the sugar daddy na. Kat iso ti source of income na. Miss, ita lang nakitak arimwar ka Ay, Carol, tinagan ko. Kinapudno na. Manmanu makita nak. Tanagado nga minti pa ka kumikumak. Kan, inaldaw nga adda agi deliver iti makan di tabalayo. Awan nga min oras ko nga agluto. Kat adda ka laang mat di tabalayo. Naimbag tan nabaulan nyo aginatang day tabalay. Adamat kwartami Amangan mo't no nagtawd iti scam, wano
utang. Wenno saan? Ang mga no ada sugar daddy. Wenno ada illegal at trabaho. Anya? Nababalaunay ti panagkitam kanya. Tadito'y Pilipinas, nalaklaka ti umasenso, babaan iti illegal awagas. Saan mat? Adala tamat dagiti nagprogreso babaan iti nasaya at awagas. Kas Di ka kumakada... nagpalawag. Tauray di mo ibaga. Amoklatan. Ditakan. Amangan adapay dakas amay sawang kukan ka. Di ka aruba mi day jay Adda ka sarsarita na iti cellphone na. Wan, Anling nga launay gagman. na ito'y abalay. Sino nga tati ka sarsarita na? Wan, di ka madanagan. Ta saan amasayang ti kwarta nga itad mo kanyak. Ay, kunak tumait. Adda sugar daddy day ta babae. Okay, agan anad kamat dita. Na, Awagan naklata, numakawaya ka. kaasimot day ta akaaruba. At dagayam ilimlimid na. Iso asaan ama ibusan iti kwarta. Kumusta ka, Nana Yoli? Nasaya at matlatta, Lourdes. Awan madlaw yo, iti kaaruba tayo. Ni Carol ka di manan. Nana. Nangag ko nga da kasarsarita na iti cellphone na itay bigat. Ang mga no asawa na Awan pa'y mo't nakita nga asawa na. Ay, da kayo nga'y. Awan pay, di tay amo Ang mga no agtrabaho iti aday o ti asawa na, iso asaan tayo ang makitkita. Sana ka mamati, Nana. Sugar daddy na lakit di day jay. Anya, Ay, kaasimot da kita tao. Isi man, iti kayat da. ay agdanang ka, Lourdes. Saan Saan anya laditan ti isaw-sawang mo? Ngamen, saan mo nga amo ti maipapan iti pamilya na? Tatang, nakita yu day jay. Diyan yamanan, Lourdes. Nakita ti dua ang lalaki asimrak di tabalay da Carol. Anya, Siguro, customer na dagi jay. Ay, nagturod matay. Sapay adda dagiti anak na dita. Ipakpakita nakit din ti kalukwan na kadakwada. customer mo't nga ibagbagam. Agsaludsod ka pa'y mo't ngamin, sakbay nga agsao ka. Sino nga rod dagi jay ngay? Nabarano ka na ti si Arda. Iso nang tangdan da iti mang tarimaan. Rason na lang tatang. Patpatyan nyo mat. Barado asiar nga ibagbagayo mat. Anya nga taman ng aramidan day ta Carol. Ne, adda ka matgayam dita, Lourdes. Ay, kwa. Anya ti sirip-siripam, itigate me. Ay, kwa. Si kakit di mat. Idi pa ya makadkadlawak kat. Aging ga ka dita kat pampanunutam nga da illegal at trabaho. Ay, awantiin bagbagak. Sikatin ang ibagay ti dayta. Talaga ka di nababa ti panagkitam kanya? Una yun dahito ang babae. Ay, kwa. Unay kamutin. Conformity isaw-sawang mo. Uray matsika. Amok apagat atapan nak. Iso nga adda ka nga agsipot-sipot dita. Asyumera ang babae. Ay, tap na ibagakan ka sa anak nga agsipsipot. Ay, lumabas sa klaang. Awan na dakdakamat ni Lourdes kada kayo, Nana. Maipapankadikan ka? Uy, Nana. Sa balimat ngamin ti madlaw ko kankwana, Nana. Kinapudno na. Ado, ti isaw-sawang na adakes maipapankan ka. Kas kumaitian niya, Nana. Amangan ka no, dakkel ti utang mo.
Uno saan, kat ada illegal a pagkukwartaam. Iso asaan ka maibusan iti kwarta. Tunggal agsarsarita kami kat di namat ngamin denggan ti palawag ko. Isulaeng ti sumanao. Madamag ko man balasang kaw. Ayan ka di ti asawam. May saan nurse iti abroad ti asawak nana. Ay, kunak tumot. OFW gayam ti asawam. Wen nana, katsak mat, may saak a virtual assistant. Dagayam trabahom. Kan OFW nila kay mao. Iso nakaipundar kayaw. Wen nana, adapay negosyo mi iti lugar mi. Ngam dagiti kakabsat ko ti mangimatmaton. Nang rugi, di nagnaid kami dito eh. Adomot gayam ti pagkukwartaam. Kaya't ko mga ibagaday ta ni Lourdes, tapno saan nga agat atap. Saan nga paabak da dya kaaruba nana? Ti kayat na kat isulaang ti agsaw. Dagayam asawa ni Carol. Nakadamagan niyo mo't, nana? Kasta tinaibaga na kanyak. Anya? May isa ka no nga OFW nila kay na. Nurse iti abroad. Ni Carol, may isa ka no mat a virtual assistant. Kan adda ka no pa'y negosyo da iti lugar da. Imat-matunan dagiti kakabsat na. Kano? Aywan, balasang ka. Patpatsin niyo matibag bagaday di a babae, nana? Ha? Ibagbaga na lang dagi jay tapno saan tayo amaamuan ti palimad na. Tapno saan tayo amaamuan ti maipapan ka dagiti utang kan ti maipapan iti sugar daddy na. Ay, jakamukan ka, Lourdes. Tila ibagbagam. Ibagbagak lang arudan tinamuak. Tapno saan ka kumanga agbasol. Ay ikarkarom malata. Ay no siyak, nana. Sa anak amamati nga OFW ti asawa na. Kan adda negosyo na. Sa anak matla mamati nga adda trabaho na. Ha? Agar aramid lang iti istorya day dya, babae. Nakasaritak ni Carol itay, anak kaw. Apay nga masidag kayo iti day dya babae, tatang. Ha? Di ibaga nga agpabiktima kayo matkan kuana. Kat no nagsaya at tipan nakisarita na kanyak itay. Mangal alalang iti gundaway day jay. Pagan, ano na kumamot nga iti lakay akas kanyak. Kat mayat ti trabaho nila kay na iti abroad. Kan oray isaw, adamot trabaho na. Ado, ti kwartada. Patpatsin nyo matdagita nga istorya. Panagkunakat saan nga ulbod ni Carol. Patsin nyo no adda resibo, tatang. Saan aga po ta imbagana kat patsin nyo matan? Ha? Di kay agbalin nga uto-uto. Adda ka din ni Lourdes iti balayon, tata? Adamay, anyaya ti masapol mo kenkwana. Agsingira kuma. Ha? Adda utang na ken ka? Ay na, nabaybayagan ti utang na. Nay, jak amo nga dagayam utang na ken ka Ay na, inlimad na lang kada kayo. Takalukuan, tinangusaran na iti kwarta. Anya? Pudnumat, itinagnaid iti syudad, rinabi nga agbar. Uray kasusweldo na lang kat umututang kaya kanya. Nabayagan na niya No sa anak nga agbid daw, duawan no talo at tawon ang tinapalabas. Flang! Nabayagan, ngam di namatan mapanunot agbayad. Di naamot agtungpal iti tulagan. Kanayon lang nga ibaga, nga amangan no, adda nagutangan ti karuba may. Tagayam, isaw ti adda ilimlimod na nga utang na. Ay, naglukon na dya tao. Ayan na iti bayad mo, Lourdes. Anya ti aramidam dito balay. Kaibagbagak lang ti gagarak. Agbayad ka, tanagbayagan ti inururay ko nga bayad mo. Kwa. Kwa, agbayin kamot,
Titulagan, agbayad ka kalpasan ti innem a bulan. Ngam di ka mat nagpakpakita. Di mo pa replyan mat nga iti text ko. Ay, di ka agiskandalo Di nakibabain. Apay, mabain ka maamuan dati angot mo. No? Aray ko! Apay nga agsipat ka. Tapnagtal na ka. Nakangiyungiwat ka, bakla. Anya ti ko na. Sika ti nakautang, sika pa ti kumabil, Atay ko, tibok ko. Tibatang tibok ko, bakla. Ay! Agsagdang kayo adwa! Nakababain ka nagiti lumablabas! I-video na kayo pa yan! Oh! Kaya't yun ag-viral! Si kamat gayam ti adda ilimlimad na nga utang na. Awan bibiyang mo iti utang ko. Di uray umabot iti milyon. Kita ang mga nujak mo nga dapay gayam palimad mo dita. Ang mga no si kagayam ti agar aramid iti illegal. Wah, saan Saan nakakastat klase ti tao? Noan niya tinagsaritaan nyo, agtungpal ka ngamin, tapno awan tiriri, tapno saan ka amakangag. No siya, talaga ang mautanganak, tawan ti illegal at trabaho. Saan akas kadagiti daduma dita? Saan da ang maibibusan iti kwarta? Angam? Ay, saan kun nga ituloy ti ibagak kuma? Kaslada kayat mo asawan Adakan ka, noan niya ti panakaawat mo iti imbagak. Basta, isunay dyan. Umayan! Noli! Lakay! Siyak nga rod. Di na ka di arakupan. Kailo kauna yan. Mano atawan matasaan ka nagbakasyon. Italaang manan. Amo mo ti trabaho, bakit? Sumra ka lakay. Ituloy ta ti agsarita di taunag. Dagiti anak tangay. Nakaturog da. Nabannog da nagayayam itay. Kat, kumusta mo't ti balay aginatang tayo? Mayat ka di matlaang. Kumusta mo't nga dagiti karuba tayo? Mayat matlakay. Iso na lang tadamay sa akaruba tayo akanayon nga agat atap. Ha? Taapay ka no? Ipagarup na nga da illegal at trabaho. Gaputa magatang tayo ti kayat tayo. Kas jay matantipan panunutan na. Di mo latan ikaskaso ti kasta a klase ti tao, bakat? Sakit ti ulo lang dagita. Nakitam ti asawa ni Carol. Diyay nataor a lalaking agkapkapi iti balkonda, tatang? Wan, nagawid mo't kaya man. No kasta. Pudno tinaibagan ni Nana Yoli kanya. Wan, may sa nurse kano ija abroad ti asawa na. Pudno gayam. Anya nga ti rupam asumango kan ni Carol. Kalpasan ti panangiruruman mo kan kwa na. Jack ammo, apudno gayam ti ibagbagana, tatang. Neta lang amin agat atap ti paglaingam. Nakababain iti asawa na. Jack mat nga rod ammo, tatang. Inton sa marunaw, di kan sumanaawan. Amuam pa'y tipudnaw, sakbay nga agsao ka, tapno saan ang nakababain. Sa kagayam ti asawa ni Carol, Wan, tata. Italaang manan ang nagbakasyona. husto tapno makitam ti dakkel abalayaw. Wan, tata. Ken tapno makadwak mo't ati pamilyak. Ay, una. Ay, narigat ti mayadayo ti pamilya. Narigat, nga masapul ang maanusan. Tawan mo't timayat apang gedak dito'y Pilipinas. Saan mo't nga amin kat maadaan iti napintas at trabaho dito Pudno launay tinakunamnak kaon. Manulat ta ti mapagasatan. Ano, ti pagtrabahuan, ngam no dado makat nababamot ti sweldo. Wan nga ron, tata. Sumra kayo pa'y tata. Tagkape tayo pa'y. Kabayatan ti panagis istorya tayo. Taluri
apay lang ti maited ko ita. Apay ngay! Di ka madanagan. Bayadak tumot lang ti udik no agsweldo ak inton katapusan. Ay, sigurado mo magbayad ka. Tanong maumaakan ka, ay nagdakas ka kanyak. Wan, agdiskarte ak no agkurang ti sweldo. Agteksakken ka no kumpleton. Okay. Agrubatak man nga Ruden, tadapay lakad ko ita. Agyaman naklaunay tamaawatan na. Ay, last chance mo na ituyin, Tung palam tinagtulagan ta. Wan. Sige. Sige. Ay, pangalak ngay manan iti kwarta. Kat saan ko pa'y matanabayadan ti utang ko iti lending. No agsweldo agdiretso manan iti lending ti sweldo. Oh, kasapulam sama ti tulong. Ha? Manuti na bati nga utang mo, itigayem mo 7,000 pesos. Pabuludan kan, tapno makabayad ka. Saanan, Carol? Nakababain mo't kada kayo iti asawam. Di ka madanagan. Saan adakas tinagtaudan ti kwarta nga ipautang ko kan ka? Awatamon. Bayadam tulat ta kanyak no ada kwartam. Agyaman naklaunay iti kinaimbag mo, Carol. Uray da kasakkan ka iti kalabas. Ang nasaya at kalatta kanyak. Gaputa iso ti pagayatan ti Diyos. Masapul nga da kaasi tayo iti tunggal maysa. Di mo kadngan kan padaksan ti kaarubam tadayta ti pakaibabainam. Agbalin kakit di anasaya at ti kaarubam tainto nagkasapulan ka iti tulong si dadaan to at tumulong kan ka. Papagayam, ditaan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan anay dampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Bagley. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.